Қайырлы күн, әзізлерім. Кеч болышыға қарамастан, чәрчегенімге қарамастан, мен сіздерге қазір келген товарларыны көрсетмекшімін. Фаберліктен заказ. Кеч күнлері 2-3 күн алды распродажа болды. VIP консультантларға қосылып, қызық-қызық нәрселер көрсетемін. Столда бардаклыққа қарамайын. Қарайын, косметический спонж. Бірінші көрінен косметиканы ечу үшін спонж. Шынақайынгі зор, майын, бұқаттық спонж. Биттасы 35 мин тұрады. Леген распродажа болғанда 17 мин қанчайын болды. Үшінді овалдым. Албатта биттасы өзімге. Биттасыны сотаман. Агер құрымсоқлығым тұтып қоса, бұне өзімге өп қойаман. Бұ жүддайам юмшоқ спонж. Бұ мені ең севілмі спонжларымдан бірі. Так, мана бу тарок, өзі бітті доны складта қойген еді, өшінем олышке үлгірдім. Худоге шүкір, бүнге заказым бар еді, вот. Өзімгем олдым, зорға үлгірдім, лекен заказ көбірақ еді. Пудра, мерсайшы пудра олдыңге обзорларымда бар еді, бұям орзон шыққан жүм, бұнем олышке үлгіршке харекет қылдым. Marvel Shine помадалары, рәйлері жүддейім йорқын помада. Ортача стойкелікті. Бұны ішлеткен лабылады. Мені сейлім мазақып ішлеткен айджомек келесі. Шүнчім бұлардан яна үшті. Яна мұнақы гузалина-гузалина пудралар. Қарай. Так, пудра 2 қыл рейнді. Мәне, ічіде ялтырақлары білен шарикли пудра мәне 2 қыл рейн. Біттас қарай. Ой, мәне бұты мән. Ой! Мәне бұ өчіроқ, бұнысы туқроқ. Бұ Қамағы кетеді, бұл сал тұқырықлар кем яшырмақшы бұл, кем дәйем жүрәлі, мен өзім үшін дәшеткен ман. Қарайын қошқаламлардан қанча болдым. Ол тұтта. Майлы қамаге қошқалам керек, тем бол орзанлықта. Мана бұл памаданы бізді ғафқаропа ішіләткен, мазақып ішіләттім, шына қайынде рәңге жүрәлі, шына қайынде лапты ұзақ тұрады деген. Бұл водостойки серия. Мана. Спорт пляж, бұл помада, бұл розовый цветті. Ичиям розовый, бұны өчмейман. Керей болса, кейін каталықты көршізім күн сұлғы бөйчі өтіп. Мана бұл тенлер, бұян водостойки тенлер. Күнінің білен үрсейзам, оқымай деген бұл айнасы біласым, йоғылы юзлар үшіма піші зұр тен. Мана бұны арчы-барчы бішілетадым, дөй пластмас көкшеген білен, бұл арчыла деген қалам екен, қарай. Мана рәңгілерінің боғына сұрттым, өзгіна-өзгіна қылып, қарай, елтірашына. И, мана бұл елтір еткен қолымдаге гөзәлік, бұл пудрадан, қарай, көрепсім. Мана бөлсі, теніні өзгіна сұрттып көрдім. Мана бұл румяна, тоже 2 қыл рәңді, қарай. Орзон чық болды, бұл бізді дойым қамада 90 мин үрады, шүнчін орзон рой чыққаныңге сразу олшыға харакет қылды, кені овалды бұндан. Дойымы біз севген викинг мұрской атыр, бұны білсілерін керек. Өзімге қызлар, офиші зұр-зұр нәрсі олдым. Антидан бері қоқылаген маң, бұл шарфлар олшы фабірліктен. 150-170 бүгінге хеч. Огим кемаген, көзімге көп көрінгенлер, базарникеден. Шүншін орзон чыққан еді, ов олдым 70 мина, қарайын, яшылын чүрөлісін, еңгіл, шына қанге чүрөлі, айнықсы осы пакетті чеден. Мана бұл бежевый рейн, бұл күзге, көбілер жүді ұсық деген үшін шарфны, бұл шарфны олдым, и рейнгем еқті классический екен. Кейін мен көбін чақышты шарф орайман бошымде, шүншін шарф менге жүдейім мақұл. Идойым кетей шарф көйтсе дырант. Қол ойоғы үшін крем. Смекчай үші яңгі серия. И мана шылы қаммас емас. Но, сілерге шыны көрсетеп ман. Мана сілерге ам бір нәрсі еққым болса, албатта класс қойын. Агер қайсыр мақсулат хаққыда бұтафсыл малымат олыш қоқылысыз. Өзің коментарияге, мезге әлбатта жауап берамын. А, бұлар үсін нақылатын ойлар.